Ala ruac ma ba yik lat gari cäŋ ba la lat ko da̱a̱k ni community. Ba yik lat ko ni thuɔ̱k ca bi tɛɛ. Thuɔ̱k in wä tɛɛ kɔn ɛ jɛn na kɔn gua̱n diaal. Lia̱a̱ cɛ di̱t rɛy dhuaaran. Kä kɛ kui̱ ko ci kɔn thuɔ̱k lat wi̱i̱ mi thuk ni kɔn. Min da̱a̱n tuɔk ro̱l buny ciɛ mi gɔaa. Duŋ ber mi guic kɛn ciɛ dɔŋ dee ram mi tɔt. Kasin yɛn i̱ di cual Gaa-jaak nɛ mɛni run riɛk mi bi luny dhɔrun. Kɔn bar tɛrɛ ciɛ mi ba kɔk kɛ kuäär. Mi guic kɛn yɛn ni di kɔn cual ciɛ nyi ja̱a̱n ko kuäär ti dhɔrun dɔŋ di yɛ päl bɛr. Bar cɛ ciɛ nyi ja̱a̱n cɛ kɛ ŋic, cɛ thiäŋ cɛ kɛ ŋic, cɛ ni di cual Gaa-jiök cɛ kɛ ŋic, kä cɛ bär cɛ kɛ ŋic. Pek ni ko mi ji̱ Nuäär. Kä kɔn ni di cual Gaa-jiök gar mi kun ili la ben gua̱a̱r nanan mi ko ci ciɛ manda cikɛ tɛɛ riɛk. Kä bi ni lɛ ben jek ni ruacni ti jek, ruacni ko cual kɛ ni kɔn ni ti gaat ti bi ben go̱r kuak. Wee yɛ gar nɔmɔ dee lɔcda ja jek ma cäŋ dɔ̱diɛn. Ci ni dee nhɔk nyɔk ko dɔŋ der tɛk mi dee ni ilur yɛ. Mi cɛ tɛɛ riɛk mi ci jek. Mi la bäkɛ kɔ ɛ kui̱ kɔ gui̱ny ni riɛk Nuääri ɛ riɛk kɛ kɛɛl ɔ. Kä riɛk nan ni kɔn jɛ riɛk kɛ kɛɛl ɔ. Lakin yɛn cia kulɛ guic kɔ dɔŋ ti mi dɔŋ mi ci ni imathin kiɛ go̱r kuaŋ ni kɛn i̱. Gat kɛn mɔ cɛ kɔn bi naŋ gat. Riɛk bär ciɛ mi bi thuɔk. Kä riɛk bär ca bi kɔk kɛ kuäär. Yɛn Gaa-jaak go̱r jɛ wä biɛ nyuur gua kɛɛl. Mi ci ben ala riɛk ni ciaŋ ala thuɔk kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p nan di thukɛ ɛ yɛn ni ti la community bia nyuur thin. Duŋ bär cɛ dual go̱r. Kä min cä guic a ɣöö Gaa-jaak cikɛ Gaa-jaak tëë wal. Gaa-jaak tëë ti cikɛ dual thok thok. Kɔn ɔmɔ mi ciɛ dual thilɛ ni ti dee nak piny. Kɛ jɛ näk piny mi ciɛ näk piny in di̱i̱t dan. Kä bia ŋot moc yɛn nak thok jiɛk. Guic jɛ gat cɛ dee tuɔk thilɛ community dee tuɔk thin. Mi dee na nyuɔn bär tɔt ti cɛ bär tɔt. Bär bä ci kɔn bi lɔ ŋot wä dhɔl kɔn kɛ ko̱o̱k ni ti tiani ko̱o̱k ca rɔ rial kä ko̱o̱k bikɛ tɛɛr kɛ kɔn. Ɛ mi tëëkɛ wec mi ci kɔn rɔ mat kɛ jɛ ko̱o̱k go̱o̱r kɔn dee kɔn ko̱r in tɛɛr ci kɔn dee ŋot kɛ mi dee kɔn ɛ dɛɛŋ rɔ kam ni kɔn. But kɛ kui̱ ko̱o̱k cia dual in Gaa-jaak cia go̱o̱r wä ba ko̱o̱r tɛɛr. Cia lat kɛ dup diaal go̱o̱r in wä bia dee ko̱o̱r. Nɛ mɛ bɛ luny ciɛndun. Kɛ yɛn Gaa-jiök ti kɔn tekɛ kɛm ni. Mi guic raan ɛn ɛmɛni thilɛ wec mi bi raan luäk wuni wiaa piny. Ɛn piny ŋot ɛ tëëk ni ti te thi̱n ti tëk thi̱n. Ɛn ɣöö bia rɔ gaŋ kä kɛm ni kä run riɛk ɛmɔ bɛ ben pɛn wi̱i̱dun. Cɛ mi bi gɔaa kɛ yɛ. Ɛn mɛm Gaa-jaak kä lɔ lɔ diɛl kɛ ki̱th den. Kɔn bä te kɔn kɛ riɛk piny dhɔran thɔŋ mi. Mi ci juɔ̱ɔ̱ny ni kɔn ɛ kui̱c ɛmɛ. Ɛn ɣöö ba lɔ ben näk ni kɔn ɛ bɛr ɛ nyɔk. I̱ kɛ ki̱th kä ɣöö kɛ na refugee. Thia̱k ni ɣöö banɛ loc dhɔran. Banɛ jɛ wä pith thin thɔŋ mi. Kɔn ja̱ŋ nyieny ɛ kɔn bä kä ŋot ɛ cɛŋ jɛn piny. Wut i̱ cual i̱ Gatluak Bum Pal. Ji̱n wut i̱ Bum Bum ɛlɔ̱ŋ kä ci lät ɛlɔ̱ŋ ko dee Nuɛr dee yik survive ɛn gua̱th mi tik thin. But ni ti kua ji̱ feel walɛ kɛ community du Gaa-jaak. Community du ya idap thin ci community ɛ wal. Community du mɛ kɛ jɛn time mi tekɛ thin ɛ te dee. Ci di̱n wä nhɔk kɛn a ruac ɛlɔ̱ŋ. Mi bee kɛ duɔ̱p ko̱r ca nhɔk kɛn. Kä kɔn banɛ rɔ yik lat thuɔk gaarɛ. Ala gatdun mi dee yɛ luäk. Gua wä dee yɛn yik cuŋ wä jɛ. Gat mi luäk na te di ca jäŋ ni jɛ. Wut cuarɛ Gatluak Bum Pal kuäär. Kä ram mi dee na luäk. Lakin cieŋ kɔn ɛ jek kɛ ciaŋ mi ci ciaŋ mi dee cieŋ gat mi ca dap rɛy nath. Ni kɛ kui̱ dualä. Ko ni wä tɛɛrɛ cuɔ̱ndun ca riɛk. So min dee la dee ra wä gaarɛ ɛn cɛn dɛɛk ni na lakin thuɔ̱k ba yik lat ko thuɔ̱k mi wä kɛn ci kɔn lat thilɛ gua̱ banɛ wä thin. Bi thuk ni kɔn kɛ lia̱a̱n. Ciɛ mi li̱w kɔn ɛ te dee.